Alhamdulillah. Dapek tu kehendak sinan Oda baru. Eh, nak ka mano, leh? Eh, di pasa, bali asak anu tu, Oda baru dah, ha. Tengok ni, ada ni, ada ni. Tidak. Lanjutlah. Eh, oi, ngelek-ngelek paket abih kah? Eh, tepeng mak dah kah? Eh, jago lagi kah? Ngapo yo lagi kah? Ngomong laman dalam di Honda baru, ah, menang di Honda awak. Kerja. Ya, selalu lah, tapi. Tangguang. Ih, Mak Oi, lu jago ni. Aduh, aduh, aduh. Lu nak kemat, eh, lagi jago-jago. Senang lah, Pi. Tidak, aku, Ki. Mama, mama. Kamu, ah? Kamu. Kita kamu, ah? Eh, paket main. Kau ajak main. Pakai peng aku cek ban, Pak, tadi jago. Eh, peng aku kecil, Pak. Dah. Pak. Kepeng, Pak. Kepeng namo mintak kayo, mano lebak mi kepeng? Kepeng lah bak gini do temak padai. Bak dulu ado tukang kepeng. Mak nyo tak kebak. Aduh, tak kenyo, nah, lah, bak serah galu kenyo tu, bak mano lah dong gang. Mano main, awak aja main dong gang, ah. Tak kenyo galu kepeng tu, bak dong cuk kepeng lagi. Peng, ah. Pak, 10.000 tu dapek, mano kunci? Pak, 10.000, ah. Paket, ah. Oh, malah nak bali Honda, tu pengalaman, Pak. Nak bali paket anak je dah kepeng. Lagi lah kepeng salah. Boh, banyak aja paket. Baru duo kali sawah kamu dak mancari, baru ado banyak aja. Yo badesu dapek laki tau. Dak tu dutuang lah nian. Kok ajak nu lelok, dak tu lah jawab. Bialah nyo baliak mamak ai. Nak ka mano neh? Baok ka kali ah. Kau boleh balik lagi tak? Eh, Pek, kau cubo Pek, mau urah lah, ya. Kau tu, ah, eh. Tu betul abak bah diaja kabur geh, ya. Bah, buek dah tu usuk neh, jadi jantan neh usuk jawab, wak. Nah, neh. Iyo, Mak. Abah tiruang lah, ikan bak badisuk. Ndak makan cinta ajo iduik ka dak kah? Marasai nak urang, ya. Yo, ring garam. Dak karajo, urang dak ndak awak. Kok karajo makalah caro ah, angik aring ko. Angik aring ko pulak. Bak telok wining dak kejek. Banda karajo makalah. Payah cari iduik garang. Maka molah mati iduik nak urang ka. Wo, oi, wo. Tido kah? Angik aring ka deh. Takelak bae. Eh, kalau angik, bawa baketing dulu duduk tu. Ayo. Salamo duo ring ka dalam dapak kan, oh? Aduh, gua panduk. Maklum je lah, iduik payah-payah dengan awak. Awak mancari dak, paralu ada. Banyak lah tajadi. Maklum lah. Awak dak mancari. Kan dak, awak urang mah ngonyang-ngonyang ajo. Tu. Ni mah punya, eh? Kamu tahu nyo lah, awak. Ai, ko makan gulai kacik kali, eh? Apo ni, apo masalah nan tajadi rumah ni? Ambo dak tahu masalah nan induak ka dak, Wok. Ambo, ko sebut, baru duo kali sawah ka ambo dak mancaring baru, ah. Hanyo lah banyak kecek. Duo kali sawah ni, 2 tahun. Model keadaan kini kau, ah. Ngapo? Wak banyak sebab aja iduik di kampuang ka. Ni cagi awak lah baanak anak, awak maklum ka urang ka. Maklum lah urang kampuang ka, muluik apo mamudeh. Kalau kecek Ngah ni yo dak salah dah kini. Betul kecek Ngah ni. Tapi ngapo buliah buat Ngah? Ambo kalau turut-turut Ngah, ambo cita amot kinyo ke. Ambo paham dengan posisi Ngah kini. Kalau bisa, indak ambo, jangan sampai basarak pulo. Indak, Ngah ni itu harapan ambo. Tengok model ari ka lagak senjo, ah. Mau baliak lagi lah. Jadi?